Cela faisait donc 11 ans que le rugby club toulonnais n'avait pas atteint le carré final de la Champions Cup. La dernière fois, c'était en 2015, lors du dernier titre des Rouges et Noirs dans cette compétition. 11 ans plus tard, donc, un RCT à deux visages, 11e du top 14, a réussi à aller s'imposer à Glasgow samedi après-midi pour infliger aux Écossais leur première défaite à domicile cette saison. Forcément, ça redonne le sourire à des supporters toulonnais qui ont souffert ces derniers mois. Eline Wiznicki. 11 ans que les supporters attendaient le grand frisson d'une demi-finale en Coupe d'Europe. C'est désormais chose faite grâce à la victoire face à Glasgow ce week-end. Une épopée européenne qui contraste avec la saison très moyenne des Rouges et Noirs en top 14. Une belle bouffée d'air frais qui rappelle aux supporters les grandes heures européennes du club. Avant, c'était quasiment pas une certitude, mais on s'y est habitué, quoi. Malheureusement, le supporter toulonnais s'y était habitué. Et là, après ces années de disette, on est content parce qu'il y avait un peu de continuité dans la composition d'équipe. Mais de là à sortir ce match, on va dire le match parfait, le match référence de l'année, parce que ça soit défensivement où ils ont été très forts, et offensivement on a réussi à trouver la faille, 4 essais, dont 3 de 3 quarts. Donc voilà, très heureux de revoir Toulon dans les 4 meilleures équipes d'Europe. On passe déjà difficilement le 8e de finale. On gagne d'un point et honnêtement, moi je ne m'attendais pas à gagner là-bas vu le visage qu'on avait montré ces derniers temps. Donc on a sauté, on a crié et puis après on s'est dit maintenant il n'y a plus qu'à faire une bonne 3e mi-temps et puis en espérant aller en finale. En demi-finale face à Toulon, le Leinster quadruple vainqueur de la compétition. Les Irlandais auront l'avantage du terrain puisque la rencontre aura lieu à Dublin, à l'Aviva Stadium, un stade que les Varois connaissent bien. En 2013, le RCT y avait soulevé son premier titre européen.